warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah Iwamid on Air yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Perdana dan yang paling utama, mari kita semuanya untuk senantiasa menambah syukur kita kepada Allah, memujinya dengan mengucap Alhamdulillahirabbil alamin atas berkat rahmat nikmat yang sampai pagi hari ini terus kita rasakan, atas dosa nikmat iman, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan untuk berthalabul ilmi, nikmat ukhuwah, dan masih banyak yang lainnya. Dan semua itu atas berkat perjuangan dari Rasul kita, beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan sampai ketika kita bersyukur kepada Allah, kita melupakan jasa-jasa beliau. Maka dari itu perbanyaklah sholawat kepada Nabi dengan mengucap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik jamaah Iwamid on Air, tidak usah memperpanjang pembukaan, langsung saja bagi yang punya kitabnya silahkan dibuka, yaitu Fadilah Adzan. Bagi hari ini kita akan mengupas bagaimana fadilah dari adzan itu sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu fadilatil adzan, bab menjelaskan tentang keutamaan adzan. Rawainang riwayatake sapa ingsun. Dengan Abi Hurairah, saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu lamun ngerti sapa annasu menungso ma ing barang finidai ing dalam adzan. Seandainya manusia itu tahu betapa besarnya pahala di dalam adzan, wasofulan barisan al-awali kang awal, seandainya tahu di dalam besarnya pahalanya adzan dan besarnya pahala di barisan yang awal, semalam yajid nuli ora nemu, semalam yajidu nuri ora nemu sapa nas illa ayas tamimu angin yento amrih ngundi sapa nas alaihi ing atase nida lastam sumangka amrih ngundi sapa nas. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim fi sahihi ing dalam hadis sahih Bukhari Muslim. Seandainya manusia itu tahu betapa besarnya pahala azan dan berjamaah di barisan yang awal, lalu dia tidak bisa menemukan, tidak bisa berazan, tidak bisa melaksanakan jamaah di awal, maka mereka akan saling mengundi. Aku pokok sampean rebutan, intinya podo saling rebutan. Lek ngerti ganjarane wis mesti rebutan. Sayangnya gak ngerti, jadi gak enek sing rebutan. Sing adan wis panggaiku iku wae. Bapak-bapak iku adan, nah ibu-ibu gak usah adan. Lah ibu-ibu adan kok sing teko malah bahaya. Apa meneh ibu-ibu pas lagi beras entek ngono adane nadane iso bengok-bengok. Wong
Wangan Abi Hurairah radhiyallahu anhu, diceritakan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah itu menstune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Rasul. Idza nudiya arikalane den kumandangake apa adzan li sholati krana arai salat adbaro mongko mungkur sapa asaitonu setan walahulan iku kedue setan durotun utawi kepintut-pintut. Jenengan paham durah mboten, melayu sampai kepintut-pintut. Iku basa Tulungagung, nanti saya terjemahkan. Hatta la yasma'a hingga ora krungu sapa setan at-ta'dina ing swara adzan. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Untuk mengusir setan yang ada pada ruangan, yang ada pada apapun gampang. Cukup kumandangkan adzan, mesti geger setan. Ketika adzan dikumandangkan, adzan salat dikumandangkan, maka setan akan berlari terkentut-kentut. Berlarinya itu orang kok lari biasa-biasa, sampai terkentut-kentut berlari. Sehingga mencari tempat di mana tidak terdengar suara adzan. Nah, itu setan. Sebegitu dahsyatnya suara adzan. Makanya cara mengusir kadang di rumah ada gangguan ini gangguan itu, salah satunya dengan cara adzan. Setan akan berlari. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu, diriwayatkan dari Muawiyah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Muawiyah. Sampai danget sapa Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Rasulullah. Aku mendengar Rasulullah bersabda, al muadzzinuna utai pira-pira wong kang adzan iku atwalun nasi, wong kang luweh dawa. Iku atwalun nasi pira-pira kang luwih dawane menungso apene anakon gulune yaumal kiamat, besok dina kiamat. Orang-orang yang ahli adzan besok di hari kiamat itu orangnya itu tampan-tampan. Orang tampan itu kelihatan lehernya agak panjangan dikit. Wong niku lek gulune cendek ceketet tuh ndak ganteng. Jadi seperti itu. Orang itu benar gak? Coba jenengan kalau gak percaya ya. Kalau gak percaya silahkan buktikan. Enek wong lanang. Ada orang laki-laki. Tapi lehernya itu pendek, ceketet. Bagus nopo badan. Nah, gak pada bagus. Orang-orang yang ahli adzan nanti di hari kiamat lehernya agak panjangan dikit. Jadi kelihatan tampan. Kelihatan tampan gitu. Itu wong lanang lek gulune cundek ngono diketek ngono ya koyo ondel-ondel. Wangan Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Sa'id al-Khudri. Sami tumidanget sapa kula Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasul. Aku mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang bersabda, la yasma'u mada sautil muadi jinun wala insun wala syai'un ila syahida lahu yaumal qiyamah. La yasma'u orang ngrungu mada sautil muadi ni ing banteri suarane wong kang adzan sapa jinun jin wala insun lan ora menungso wala syai'un lan ora suwiji-wiji ila syahida angin nekseni sapa jin menungso lan benda yang lain lahu maring muadzin yaumal qiyamah besok ing dalem dina kiamat. Siapapun yang mendengar suara adzan, baik itu jin, manusia, atau benda-benda yang lain, kayu, batu, semuanya nanti akan menjadi saksi di hari kiamat. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari, dan hadis-hadis di dalam fadilahnya adzan itu banyak sekali. Banyak sekali.
Waktala falan persulayan berbeda pendapat. Sopo ashabuna pira-pira santri ingsun fil adani ing dalam adan wal imamati lan dadi imam. Jadi santri-santrinya Imam Asy-Syafi'i berbeda pendapat. Yang paling banyak pahalanya itu yang adzan apa yang jadi imam. Ayo, kalau jamaah wamid kira-kira pilih mana? Pahalanya yang paling banyak itu yang adzan apa yang jadi imam. Ini ulama berbeda pendapat. Ayuhuma utawi karo-karo ne ayuhuma utawi dine adzan lan imamah iku afdalu luhe utama ala arbaati aujuhi ning atase patang pendapat. Ada 4 pendapat mana yang lebih utama antara adzan dan menjadi imam. Al-asahu utawi kang luwih sahih iku anal adana temen setuhune adzan iku afdalu luwih utama. Yang paling sahih dari 4 pendapat itu lebih besar pahalanya yang adzan daripada yang menjadi imam. Wasani tengah ping pindho iku alimamatu dadi imam, tapi ada pendapat yang kedua yang paling besar pahalanya adalah yang menjadi imam. Wasali ping telu huma sawa. Pendapat yang ketiga yang adzan sama yang menjadi imam pahalanya sama. Warayu tengah ping papat iku alima lamun alim sapa wong minafsihi saking awak dhewe ne wong al-qiyamah ing ngadeg hukukil imamati kelawan hak-hake dadi imam. Wastajma'alan amrih ngumpulake khisalaha ing pakertine imamah wa huya mongko utawi imamah iku afdalul utama. Pendapat yang keempat, apabila seseorang itu sadar dan dia bisa menjadi betul-betul menjadi imam beneran. Karena banyak loh Bu, orang itu sebenarnya nggak pantas jadi imam sholat, tapi ngengkel jadi imam. Gini apa betul? Banyak nggak orang-orang di kampung-kampung sing sak bener iki dadi imam gak patek pantes, tapi nek diimami wong sing pantes ngono malah nesu. Atau mengimamkan diri. Jane iki juga pantes dadi imam tapi malah mengimamkan diri. Pendapat yang keempat, apabila orang itu sadar, mengerti bahwa dirinya itu betul-betul mampu menjadi imam, betul-betul bisa diandalkan menjadi imam dan bisa menjalankan apa itu hak-haknya menjadi imam, maka jadi imam dia lebih utama. Tapi memang gak pantas jadi imam, wis bacaane belepotan, syarat rukune salat gak ero, sing batale salat apa ya gak ngerti bute pokoke moso wae. Orang yang seperti itu malah jadi tidak pantas jadi imam, pantasnya jadi tukang adzan wae. Wa ila lamun ora uli wal adzanu mongko utawi adzan iku afdhalul luwe utama. Jadi menjadi imam itu harus alim nafsihil qiyamah bi hukukil imamah. Jadi harus sadar bahwa dirinya itu betul-betul bisa menepati, menjalani hak-haknya menjadi imam. Wong dadi imam salat ki ya kudu minimal syarat rukunnya salat harus paham. Mana yang membatalkan, mana yang tidak membatalkan, mana syaratnya, mana rukunnya, mana sunnahnya. Syukur kalau paham apa yang dibaca. Setelah itu baru bacaannya benar apa enggak, fasih apa enggak. Itu loh. Jadi yang terpenting itu orang yang menjadi imam itu harus sadar, harus tahu tentang sholat. Coba mek suarane ape. Jangan seperti orang sekarang, sepenting suarane ape, tapi gak ngerti mana yang membatalkan, mana yang
menjadi syarat, mana yang menjadi rukun, mana yang menjadi sunnah-sunnah, dan apa yang dibaca, nggak paham. Jadi sholatnya ya nggak masuk di hati. Setelah itu baru bacaannya. Bacaannya kasih apa enggak. Gitu. Sholat itu bernilai apa enggak? Kalau imamnya itu mengerti apa enggak? Lah imamnya syukur rubuh-rubuh gedang ya. Jadi ini sholat rubuh-rubuh gedang. Rubuh-rubuh gedang itu paham? Beras brus kan. Yang orang itu kalau memotong pohon bisa kan cuma cok brus ya. Jadinya rubuh-rubuh gedang jadi ini wong tulung aku. Sholat sing rubuh-rubuh gedang ini beras brus udah brus wes. Jadi gak paham apa itu sholat. I'lam warwa sapa sira anna alfadahu teman seduhune pira-pira lafate adan iku masyhuratun kang masyhur. Sudah diketahui lafadznya adan itu ya seperti itu, yang seperti kita dengar itu. Jangan dirubah-rubah. Wa tarji'u utawi tarje itu mengulang kalimah adan. Indahna menurut Imam Syafi'i iku sunnatun sunnah. Tarje itu hukumnya sunnah, mengulang kalimah adan, tarje itu. Wa huwa utawi tarje iku anahu temen seduhune muadzin wong kang adan zakolare kalane ngucap sapa muadzin bi ala sautihi kelawan bantere suarane muadzin Allahu akbar Allahu akbar, maka diulang Allahu akbar Allahu akbar. Nah gitu. Diulang dengan suara lirih, Kala ngucap sapa wong siron kelawan lirih bihaisu yusmi'u sekirane krungu sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong. Waman lan wong bikurbihi kan ana cedheke wong. Jadi ketika adzan ya tarja itu hukumnya sunnah. Tarja itu mengulang adzan tapi lirih. Gitu loh. Lirih. Allahu akbar Allahu akbar. Diulang lirih. Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar. Itu namanya tarja. Mengulang tapi dengan bihaisu yusmi'u nafsahu wa man bikurbihi. Sekira pengulangan itu dirinya sendiri bisa mendengar dan orang sebelahnya terdekatnya itu bisa mendengar. Asyhadu an la ilaha illallah, diulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, diulang. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sumayu awidu nuli balenono sapa wong ilal jahri maring banter. Wa ila isauti lan banterake swara. Ayaqulu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi diulang. Itu sunnah tarjih menurut Imam Asy-Syafi'i. Mengulang tarjih namanya, mengulang. Wa taswibu ta maca taswib aidan alimale iku masdurun kang den sunahake ngindana menurut pendapat Imam Syafi'i. Bahwa utawi taswib iku ayakula yen to ngucap sapa wong fi adani subuhi ing dalem adane salat subuh khosotan kelawan khusus pada firahi sakwise rampunge wong min hayya 'alal falah saking lafaz hayya 'alal falah. Jadi setelah lafaz hayya 'alal falah disunnahkan mengucap taswib. Apa itu taswib? As-salatu khairum minan naum. Nah itu namanya taswib. Pembenaran taswib itu. Pembenaran itu apa? Bahwa sholat subuh itu lebih bagus daripada cuma tiduran. Sholat subuh itu lebih bagus daripada tidurnya, pasti dong pembenaran. As-salatu khairum minan naum. Wa qad lan teman-teman teko apa hadis pira-pira hadis bitarji lawan tarji. Wa taswib lan taswib
wahia utawi ahadis iku masyhuratun kang masyhur. Jadi hadis tentang tarjih dan taswib ini sudah masyhur, hadisnya banyak. Itu tarjih itu begitu. Jadi ucapan lirih, setelah itu keras, lirih, keras seperti itu. Itu tarjih. Walam lan weruh sapa sira anahu ing temen stune kelakuan iku lautaro kalamun tinggal sapa wong atarjia ing tarjih wa taswib lan taswib soha mongko sapa adanuhu adane wong. Tarjih sama taswib itu kalaupun ditinggal azan subuh itu walaupun gak ada as-salatu khairum minan naum tetap sah. Wa kana lan ana sapa wong iku tarikan kang tinggal lil afdhali maring kang luwih utama, cuman meninggalkan perkara yang lebih afdol. Sahnya sah-sah saja. Wala yasihu lan ora sah apa ada numan adane wong la yumayyisu kang durung mumayyiz. Jadi anak yang belum mumayyiz azannya tidak sah. Jangan paksa anak yang usianya di bawah 7 tahun untuk adzan. Biasanya ibu-ibu, bapak-bapak kemaruk duwe anak lanang iso adzan. Kemaruk paham napa mboten, Bu? Jamaah Wamit paham kata kemaruk? Kemaruk ya paham. Kalau paham apa? Ya doyo ngoten niku lho, Mbah. Bahasa Indonesia ini apa? Kemaruk. Sinukan Mbak, menggebu-gebu. Menggebu-gebu terlalu seneng anak esek TK wis pinter adan. Anakku lo yu umur 5 tahun wis pinter adan, tak kon adan. Iku malah gak sah. Orang sekarang tuh ya kadang ki nganyel kalau ibu-ibu bapak-bapak sekarang. Anak itu kalau usia belum mumayyiz, ora usah diketok-ketok. Nih, gak usah dibangga-bangga. Nih, engkau lek kenean ain, lagi nangis-nangis. Apa sih batasan anak mumayyiz itu nopo to Pak Ustaz? Bocah sing wis iso dilatih wudu, sing wis ngerti dilatih salat, sing wis iso cewek dhewe, yaitu usia 7 tahunan lah. Makanya usia 7 tahun itu diperintahkan Rasul supaya dibelajari salat. Muru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'in. Perintahkanlah anak-anakmu sholat kalau mereka sudah berumur 7 tahun. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u asyar. Dan pukullah, kerasilah, tegasilah anakmu untuk melakukan sholat kalau sudah berumur 10 tahun. Bocah umur 4 tahun gak sholat disabeti. Nah tuh isi umur 4 tahun kok kon sholat. Isane yo numpai ibu elek sholat. Mas sujudnya tumpai. Ini apa mboten? Bocah umur TK niku 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun niku lek bapaknya sholat malah ditumpai. Anak-anak usia seperti itu, usia di bawah 7 tahun itu karena belum mumayyiz. Itu ndak usah disuruh adzan kemaruk. Sesekali ki yo ngaji yo jope anake iso, anake petang tahun adzan. Allah Akbar. Allah lucu iki. Dikira adzan kaya pil dajil wae. Ojo kemaruk. Enek wektune dhewe-dhewe ibadah iku duduk dolanan. Ibadah itu duduk lomba. Boleh dilombakan adzan, tapi ketika beneran ki ora koyo lomba. Kalau untuk latihan silahkan, tapi ojo adzan tenanan gitu. Ojo adzan di masjid, ojo adzan untuk tenanan. Boleh dilatih. Wala yasihu lan ora sah apa adzanuman adzane wong la yumayyisu kang durung mumayyiz sapa wong. Anak usia di bawah 7 tahun adzannya tidak sah
walal mar'ati lan ora sah adane wong wadon. Wong wedok gak usah pengen dadi tukang adan, adane gak sah. Pak Ustad, mosok wong lanang mi adan, wong wedok gak pun adan. Lek wong wedok barang adan selucu kok malah. Jadi artis kali ya. Kalau iqomah boleh, Pak? Nah, nanti ada sendiri kalau Bapak bab iqomah. Ini azan, bahas azan dulu, belum bahas iqomah. Wala yasihulan ora sapa adzan numan adzane wong layu masih kang durung mumayyiz. Anak di bawah 7 tahun gak usah adzan. Pokoknya lek durung kelas 1, kelas 2 gak usah adzan. Isik TK gak usah adzan. Isik anakku lo kecil pinter adzan, tapi aku kemaruk kon adzan yo enggak. Lagi kelas pinten mulai adzan ning kelas 1, kelas 2 lagi tak kon adzan. Walal kafiri lan ora sadane wong kafir. Wong kafir adzan gak sah. Wa yasihulan sapa adzanu sobi adane bocah al mumayyizi kang wis pinter. Bocah sing wis mumayyiz adane sah. Ya usia 7 tahun ke atas lah. Sah. Karena bocah niku wis umur 7 tahun biasanya wis iso cewek dhewe. Diwarai wudu ya wis kena. Kalau belum 7 tahun alah gander-gander. Wa yasihulan sapa adanu sobi adane bocah mumayyizi kang wis pinter, wis mumayyiz. Wa idza adzana lan arikalane adzan sapa al kafir wong kafir. Wa atalan nekani sapa kafir bisa hadataini kelawan syahadat loro kana mongko ana apa dalika mengkono-mengkono adzan iku islaman dadi mlebu Islam alal madhab sahih al mukhtar menurut madhab sing sahih sing dipilih. Kok enek wong kafir gelem adzan terus ngucapne syahadat loro, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, maka orang kafir itu akan menjadi Islam, kalau paham maksudnya adzan, gitu loh maksudnya. Jadi wong mlebu Islam itu orang kok syukur asyhadu an la ilaha illallah sallallahu rasulullah tapi gak ngerti maksudnya ya ora dadi Islam. Padha karo manuk mencu. Jamaah Imamit pernah melihat manuk mencu, burung beo, pernah melihat burung beo. Nah, enggak. Burung beo itu bisa ngucapin asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, bisa. Tapi apakah burung beo yang ngucapin itu terus jadi muslim? Kan ya enggak. Sama. Ojo kok kira mlebu Islam iku peh ngucapne asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah terus mlebu Islam. Pamane jenengan ya, jenengan marai omane jenengan, marai akonge jenengan, marai bocah cilik sing dimong jenengan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah Islam gitu. Enggak gitu. Sebelumnya kasih tahu dulu artinya apa, maksudnya apa. Setelah tahu baru asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Baru Islam. Ora syukur muni mlebu Islam. Wa qala lan ngendika sapa ba'du ashabina sebagiane ashabus Syafi'i, santri-santrinya Imam Syafi'i, layakunu ora dadi sapa kafir iku Islaman Islam. Yo gak dadi Islam. Wong ora niat saja tok iki mu niat ahdan. Wala khilafalan ora ono persulayan iku maujud. Anahu ing temen setuhune kelakuan iku layasihu ora sah apa adanuhu adane kafir. Wong kafir adan adane gak sah. Krono adane gak sah, makane wong kafir ora dadi Islam lek ngumandang di adan. Kalau mengumandangkan adzan. Lianna awalahu karena temen setuhune awale adane kafir iku kana ono apa awal iku qoblal hukmi sadurunge dihukumi bi islami kelawan islami kafir. Karena pas adzan itu mereka belum Islam. Jadi tidak dihukumi Islam. Wa fil babilan iku ing dalem bab furuun utawi pira-pira masalah cawangan. Ada macam-macam masalah kasiratun kang akeh muqarraratun kang ditetepake fi kutubil fikih dalam pira-pira kitab fikih. Laisa ora ana apa kitab adkar
kitab Al-Athar An-Nawawi ini iku laisa ora ono iku mau iradiha panggonane nekake masalah-masalah fikih, bukan, karena masalah kitab Al-Athar An-Nawawi ini membahas tentang zikir. Jadi bukan membahas masalah fikih. Tuh. Jamaah Imam on Air yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi azan seperti itu dalam masalah azan. Masih banyak lagi azan. Jadi azan itu tidak cuma sunnah untuk ketika akan melaksanakan sholat. Tidak seperti itu. Azan juga bisa dikumandangkan ketika bayi yang baru lahir. Azan juga bisa dikumandangkan ketika ada bencana. Azan juga bisa dikumandangkan ketika di tempat-tempat yang mistis, yang angker dan sebagainya. Babu sifatil iqamah. Bab menerangkan tentang sifatnya iqamah. Al-madhabu sahih al-mukhtar. Al-madhabu tawi madhab asahihu kang sahih al-mukhtaru kang den pilih aladi kang jahat kang teko biklan aladi opal hadis biro-biro hadis asahihatu kang sahih. Iku anal iqamata temen sune iqamah iku ida asyrata ana 11 apane kalimatan kalimai. Pendapat madhab yang terpilih yang paling sahih iqamah itu ada 11 kalimat. Iling-iling ojo ditambah-tambah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nah, ada 11 kalimat. Di anak-anaknya nanti diajari 11 kalimat, cucu-cucunya diajari. Syahadatnya nggak pakai wawu loh ya. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada yang gini, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, nggak ada wa-nya. Aku sowering enek wong adzan, enek wong iqamah, enek wani, nggak ada wa. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sering, tapi dieling ning yo ngengkel. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad, tidak ada wa-nya. Tuh. Kalimah adzan ada 11. Kalimah iqamah ada 11. Kalimah iqamah ada 11. Faslun, ada pasal. Wa'lam lan warwa sapa sira ketahuilah annal adzana temen setuhune adzan wal iqamah talan iqamah iku sunnatani sunnah karone indana menurut madhab Imam Syafi'i ala madhab Syahihil Mukhtar, menurut madhab yang paling sahih yang dipilih banyak ulama. Adzan dan iqamah hukumnya sunnah. Sawaun iku padha uga fidzalika ing dalem mengkono-mengkono sunnah adzanul jum'ah utawi adzan jum'ah wa ghairu halan liyane adzan jum'ah. Adzan jum'ah pun juga hukumnya sunnah. Wa qala ngendika sapa ba'du ashabina sebagiannya santrine Imam Syafi'i, santrinya Imam Syafi'i mengatakan bukan sunnah, tapi adzan dan iqamah iku fardu kifayatin, hukumnya fardu kifayah. Kalau dalam satu desa sudah ada yang mengumandangkan satu, maka semuanya sudah gugur kewajibannya. Kalau dalam satu desa tidak ada yang mengumandangkan adzan, maka semua penduduk desa terkena dosa. Itu menurut pendapat santrinya Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i sendiri hukumnya sunnah. Wa qala lan ngendika sapa ba'dhum sebagiane ashab kuma utawi adzan lan iqamah iku fardu kifayatin, fardu kifayah fil jum'ati ing dalam jum'ah duna ghairiha ora liyane jum'ah. Kalau sholat jum'ah adzan dan iqamah hukumnya fardu kifayah. Kalau bukan sholat jum'ah sunnah saja. Fa in kulna mongko lamun ngucap sapa gitu fardu kifayatin ing pendapat fardu kifayah. Jadi konsekuensinya kalau diucapkan adzan dan iqamah itu hukumnya fardu kifayah, falau tarokahu mongko lamun tinggal sapa wong ing sapa ahlul ing adzan, sapa ahlul baladi ahlu desa au mahalatin utawa kampung utilu mongko den pateni sapa ahlu ala tarki yang tasih tinggal adzan qomat. Wah, kuwake sak desa mosok gene sing adzan belas. Ya perangi ae.
Fa in qulna mongko lamun ngucap sapa kita sunnatun lam yuqatilu ahlal madhabi sahihil mukhtar. Seperti itu konsekuensinya. Kalau sunnah umpama sak desa gak enek sing adat, yo memang ya sunnah. Tapi kalau kita ambil hukum fardu kifayah, konsekuensinya wah menakutkan. Kama la yuqataluna kaya oleh ora diperangi sapa ahli ala sunnati dhuhri ing atase kelakoni sunnah dhuhur wasibhalan padane sunnah dhuhur. Wa qala ngendika sapa ba'du ashabina sebagiane santrine Imam Syafi'i ashabuna yuqataluna den perangi sapa ahlul balad ya annahu kana mustuhune adzan iku syiaru dadi tenger zahirun kang jelas. Nah, jadi tenger ya waktu sholat mosok saat disokore sing adzan blas. Ndak apik to yo saat disokore sing adzan. Faslun ada satu fasal wa yustahab bulan den anjurake apa tartilur adani tartile adan waraf usauti lan banterake suarane sing banter sing seru yang keras bi lawan adan. Adan itu sunnahnya dianjurkan tartil. Tartil itu yo berurut-urut apik terus suarane sing banter. Ora milih Allahu Akbar orang sing keras. Allahu Akbar sing ape toko salat ngantuk sih dan apa meneh sing ngadan batu wae Allahu Akbar Allahu Akbar. Biasanya ngaten Bapak. Sing ngaten bahwa sing enom dik mlungker. Sing ngadan Mbah tau wae ngono sing teko jamaahe loro iki yo kancane Mbah duwe iku ya. Ayalah nggih leres niku Pak. Nggih Mbah Luran iku. Tartil sing suarane banter sing nom-nom iku sing kok ngadat. Tuwek gak sakon adat. Tapi kadang wong iku yo ngeyel niku, penyakit ngeyel niku masalah ning pundi-pundi wonten. Wis diomongi wong ki lek sepuh, aja ngimami, aja ngadani, engko cek kleru. Wong sepuh niku, orang itu kalau sudah tua ya. Wis piye lho jenenge wong tua niku ngadeg wis gak patek jejeg muni gak patek tet. Arep ngarani A munine B, arep ngarani Toni munine Rani. Temenan niku. Kalau sudah tua. Bila wis tua ki ojo adan ya pensiun keten sing enom. Wa yustahabu lan den sunahake apa idraku iqamati idrajul iqamati nemokake iqamah. Idrajul iqamati gancangake iqamah. Jadi kalau iqamah itu agak cepat. Al isra'u biha. Jadi luwih cepat. Kalau azan kan tartil. Tartil itu agak apa namanya ya? Enggak cepat-cepat. Jadi alat. Tapi lagi iqamah cepat. Allahu Akbar, syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Agak cepat. Idraj namanya. Bedanya sama adan. Wa yakunu lan ana apa sautuha suarane iqamah iku ahfadu luweh lirih minal adan katimbang adan. Lah iqamah suarane agak dilirih nih, ora banter koyo adan. Makanya dulu saya kan di pesantren ya, kalau di pesantren azan itu pakai speaker. Tapi kalau iqamah itu enggak pakai speaker. Itu kalau di pesantren saya dulu. Tapi kalau di desa, kalau iqamahnya nggak pakai speaker, orang nggak tahu. Tapi agak kejauhan. Jadi speakernya biar nggak keras-keras. Gitu loh. Kalau azan itu raf'us saut, mengeraskan suara, banter suaranya. Kalau iqamah, akhfad minal adzan. Jadi lebih rendah suaranya. Seperti itu. Yustahabulan den sunaki apa ayakuna yen to ana sapa al muadzinu wong kang adzan iku hasanus sauti kang bagus suarane.
Wong adzan iki sing suarane yo sing apik. Mosok sak kampung sak jamaah masjid gak enek sing suarane apik belas. Wis adzan gembredek elek ngengkel pisan. Koyok tanggane sing kudunge kuning iki. Wis. Wis suarane elek. Wadane banter. Ngengkel pisan digenti sing suarane apik malah nesu-nesu. Karo sing model ngono. Nek ngaji ku yo ning ngendi ngono sing model. Wa istahabulan den sunake upaya kuna yen to ana sapa al muadzinu wong kang adzan iku hasana sauti kang bagus suarane. Suarane sing apik, sing indah. Syarat menjadi muadzin satu suaranya bagus. Yang kedua, sikotan yang adil. Adil itu maksudnya apa? Bukan ahli maksiat. Sikoh itu artinya itu tidak ahli maksiat. Satu, suaranya bagus. Yang kedua, bukan ahli maksiat. Yang ketiga, syaratnya tukang adzan iku makmunan kang den kena den percaya. Orangnya jujur, bisa dipercaya. Khabirun kang waspada bil waktu kelawan waktune salat. Jadi paham tentang waktu salat. Ojo duhur jam 11 wis diadani. Wonge tuwek pokoke sing penting awan panas iki wayahe adzan. Oh gak ngerti waktune salat kok gak ape adzan. Subuh yo ngono, janji jam 4 diadani, janji 4 diadani ra ngerti oleh subuh iku kadang 4:30 barang. Salat menjadi muadzin. Mutarabian kang gawe krana Allah. Adzane memang krana Allah, ora adzan krana ben didadani RT dan sebagainya. Bukan. Itu syaratnya menjadi muadzin. Wa yustahabu lan den sunahake apa ayu adina yen to adzan sapa wong wa yukimalan iqamah sapa wong kok iman hale kang ngadeg. Azan dan iqamah sunahnya dalam keadaan berdiri ala toharotin ing atase suci, punya wudu, wa maudhi'in lan panggonan alin kang dhuwur. Jadi azan dan iqamah itu sunahnya di tempat lebih tinggi daripada tempat untuk salat. Ya minimal dikei telundakan lah. Ini yang jarang dilakukan. Sunnah yang jarang dilakukan oleh kebanyakan orang Indonesia ini kalau azan dan iqamah tempatnya tidak tinggi. Ya minimal 1 meter lah ada tempat untuk azan dan iqamah. Seperti itu. Ini kalau di mall ya bagus ini. Jadi kayak naik ditempatkan tempat untuk azan agak tinggi dikit. Allah Pak Ustadz, ini orang dhuwur wis krungu di speaker, bukan masalah krungune, tapi sunnahnya seperti itu, bukan masalah krungune. Sunnah berikutnya mustaqbilal kiblati hale kang madhep kiblat. Azan itu sunnahnya menghadap kiblat. Falau adzana mongko lamun adzan sapa wong au aqama utawa iqamah sapa wong mustaqbilan hale kang ngungkuri mustaqbirul kiblati kale kang ngungkuri kiblat madhep ngetan nek wong Indonesia. Au qaidan atau azan dan iqamah dalam keadaan duduk, au mutajian utawa turu miring, au muhdisan utawa dalam keadaan hadas, au junuban utawa dalam keadaan junub, sah mongko tetep sah apa adanuhu adane wong. Sah-sah saja adzannya. Wa kana lan ono apa adzan iku makruhan, makruh, cuma hukumnya makruh. Makruh itu enggak disenengi aja, dibenci. Wal qarahatu ta'i makruh fil junubi ing dalam junub iku asyadul luwih banget minal muhdisi katimbang hadas cilik. Wa karahatul iqamah utawi makruh iqamah iku asyadul luwih banget minal adani katimbang adan. Seperti itu. Saya tambah satu lagi ya. Faslun la yusra'u uladin syariatake apa al-adzanu adzan ila li shalawatil khamsi kecuali maring pira-pira salat 5 waktu. As-subhi rupane salat subuh, zuhri, asyar, maghrib, isya.
Wasawaun lan iku padha uga fiya ing dalem salat al hadiratu utawi salat kang hadir al faidatu lan salat kang atau kodok. Jadi kodok pun juga disunahkan adzan. Wasawaun lan iku padha uga al hadiru utawi wong kang ana ngomah wal musafiru lan wong kang musafir tetep disunahkan adzan dan disunahkan adzan. Wasawaun lan iku padha uga mantai sapane wong salat kang salat sapa man wahdahu kali ijen au fi jama'atin to jamaah. Walaupun sholat sendiri disunahkan pula adzan, tapi kalau perempuan tidak ada. Adzane perempuan malah gak sah. Wa idza adzana lan arikalane adzan sapa wahid wong suci kafa mongko nyukupi sapa wahid ngandel bagian saking sekeri. Ketika ada rombongan yang satu sudah ada ya sudah satu saja, orang kok kabeh adzan. Wa idza qadoran arikalane nekani sapa wong bahwa ita ing pira-pira salat kang tertinggal fi waktin ing dalam waktu wahidin kang siji adana lil ula wahda adana mongko adana sapa wong lil ula maring salat wahda kali ijene ula. Jadi umpamanya tadi ketinggalan salat maghrib sama asar sama maghrib terus dikerjakan di waktu isya. Jadi kan ada 3 salat yang akan dijalankan. Asar, maghrib, isya dijalankan, maka azannya cukup 1 kali. Wa aqamalan iqamah sapa wong likuli salatin maring saben-saben salat. Asar iqamah, maghrib iqamah, isya iqamah. Tapi azannya cukup 1 kali. Wa idza jama'a lan arikalane jamak sapa wong baina salataini antarane salat loro adana mongko adana sapa wong liula maring salat kang pertama wahdahu kali ijene ula. Kalau salat jamak asar zuhur sama asar maka azannya cukup di awal saja. Wa aqama likuli wahidatin dan iqamah sapa wong likuli wahidatin maring saben-saben suci. Jadi iqamah dulu. Wa amma ghairu sholawatilan anapun liyane salat wajib. Al-khamsi kang 5 iku falayu adinu mongko ojo adzan sapa wong lisain maring suci-suci minha saking sholawatul khamsi bila khilaf. Tanpa ada perbedaan ulama. Lek salat sunnah gak enek adzane. Engko traweh tiadani. Gak enek. Salat duha diadani gak enek. Suma minha mongko iku saking ghairu sholawatil khamsi bukan salat wajib. Ma utai barang yustahab bukan den sunahake apa ayu kala ya to den ucapake ing daerah dadi salat ya narikalane Arab kelakone salat sunah fi jama'atin sartane jamaah apa as-shalatu jami'ah. Nah, cukup as-shalatu jami'ah. Cukup seperti itu. Jadi kalau mau sholat duha jamaah, sholat tarawih jamaah, pokoknya sholat jamaah cukup as-sholatu jami'ah. As-sholatu jami'ah. Salat Id, umpamanya sholat Id, wal kusuf, sholat gerhana, wal istisqa, sholat minta hujan. Wa min halan iku saking kesunahan. Wa min halan iku saking selain sholat fardu mautai barang la yustahab bukan ora den sunahake apa zalika mengkono-mengkono azan fihi ing dalem. Pokoke apa-apa sing ning kono hubungane karo azan karo iqamah gak enek ning salat sunnah. Da sunani sholawati kaya pira-pira sunnahe salat. Wa nawafili al mutlaqi lan salat-salat sunnah mutlak gak ada azan iqamah. Wa minha makhtalafa fi ka salat tarawih. Salat tarawih juga enggak ada adzan iqamah. Wal janazah, salat jenazah juga ini adzan iqamah. Wal asahu annahu ya'ti bi fit tarawih dunal janazah. Wal asahu tawi kang luwih sahih iku ana utawa sunne wong iku ya'ti nekanono sapa wong bi kelawan fihi kelawan as-shalatu jami'ah fitarawihi ing dalam sholat tarawih junal janazah duduk sholat jenazah tetap sholat tarawih as-sholatu jami'ah seperti itu. Faslun wala tasihulan ora sa apa alikematu iqamah ila fi waqtin angin ing dalam waktu wa inda iradati dukhuli sholati lan narikane arep mlebune sholat. Jadi iqamah itu enggak sah kalau belum masuk waktu sholat. Wala yasihulan ora sapa al adanu adan ila ba'da dukhuli waqti sholati angin sakwise mlebune wektu salat. Azan dan iqamah itu harus sudah masuk waktu salat.
ila subha angin sholat subuh. Kalau sholat subuh boleh-boleh saja azan sebelum azan kedua. Jadi sholat subuh itu kadang azannya 2 kali. Innahu mongko temen setuhune sholat subuh kelakuan iku ya juzu wenang apa al adanu adan laha maring sholat subuh qabla dukhulil waqti sadurunge mlebune waktu. Tapi waktu lifalan dan persolayani berbeda pendapat apa fil waqti yang dalam waktu alladhi yajuzu fihi, waktu yang diperbolehkan untuk azan sebelum subuh itu kapan? Wala sahu takang luweh sahih iku anahu tumusune adzan iku ya juzu wenang apa adzan ba'da nisfil lail sing penting wis punjul separo wengi. Jadi sekitar jam 1, jam 2 boleh-boleh saja. Yang paling bagus ya yang mendekati subuh lah. Wakila inda syahur. Narikalane waktu sahur sekitar jam 3, setengah 4. Wakila fi jami'il lail, ada pendapat ya semua malam lah boleh. Walaisalan ora ono opo jami'il lail iku bisain kan suci-suci kang den wilang-wilang. Wakila ba'da sulusil lail. Sing penting wis luweh sepertelon wengi sing terakhir. Itu kalau pengen adzannya Ibnu Umi Maktum. Wal mukhtaru al awal. Wal mukhtaru utawi kaul kang den pilih iku al awal yaiku kaul sing luweh separone wengi. Jadi kalau mau adzan sebelum subuh. Ada pasal waktu kimulan iko mau sapa almar'atu wong adon wal khunsalan bencong al muskil kang muskil. Wal khunsalan wong kang duweni kelamin ganda al muskil. Seorang wanita sama orang yang berkelamin ganda tidak diperbolehkan adzan, tapi malah sunnah iqamah. Wala yu'adzinani lan ojo adzan sapa wong wadon lan wong berkelamin ganda. Li annahu makrono temen seduhune wong loro iku manhiyani kang den cegah karone kan den larang karone man rafi sauti saking banterake swara. Wong wedok kok bengok-bengok. Mengeraskan suara bagi seorang perempuan itu hukumnya haram. Coba bengok. Ya mosok enek ulo kok ndak bengok-bengok to Pak Ustaz beda to ya konteksnya mosok enek ulo karo. Terus bagaimana kalau gitu Pak Ustadz, hukumnya wong wedok semaan suarane banter-banter iku? Ya sebenarnya ya kurang bagus. Gitu. Nanti kita bahaslah bagaimana hukumnya seorang wanita bersuara keras. Adzan. Kalau mengaji kan juga kayak adzan biasa sebenarnya. Baik, jamaah Ibamit on Air yang selalu mendapatkan hidayah berkah dari Allah, kita lanjut minggu depan, pekan depan di Babu Mayakulu Man Sami Al Muadzin Wal Mukim, apa yang diucapkan ketika orang mendengar azan dan orang mendengar lagi azan dan iqamah. Kita bahas di pekan depan. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.